Haleluya, haleluya. Singahlala phansi bathandekayo ngelihle igama lenkosi. Ndihlalelwe ke yile ndawo ethi kuye kwazama zama umhlaba kwaqhephuka amatshe ngempela lo uyindodana Haleluya. Andifuni uMatsheza agoduke enesingqala namhlanje. Andifuni ndivise nje apho khona ndizayithatha kuloo ndawo. Make simbethele izandla bathandekayo. Haleluya. Haleluya. Siyambonga ke uThixo osithandileyo. Amen. Simbulela ngokungazenzisiyo. Amen. Amen. Ndiyathemba kuba noko xa ephinde wakhona uMatshezi kuzawuba ngcono. Amen. Ngoba ngoku ubhidwe yile mishini yethu. Waye akabhidwanga zizandla bathandeka. Ndiyanithembisa ke kuloo ndawo. Hayi akabhidwanga. Hallelujah. Kuye kwazama zama umhlaba kwaphephuka namatshe ngempela uyindodana kaThixo. Okanye ndiyicula ngendlela ningayiqondi nani bathandekayo. Niyayiqonda bathandekayo? Hayi ncam. Ikhona apho ndiyijije khona. Baze ka-TO tata. Baze ka-TO. Uphi onkwele ngaseyikhwethi? Ubani okwazi uyiqala ngendlela yalapha ecaweni? Kaloku Oh! Teacher yasekhonsathini. Glory be to Jesus. Ndithandile iremark ukuphawula kukamama uGarhane ukuba sibaninzi kodwa siculi. Ndicinga uba niyivile bathandekayo. Sibaninzi kodwa sinjani? Asiculi. Kanti iBhayibhile ithi inkosi le inguye umoya. Ayithi nguwo, ithi inguye. Sibozilungisa wena izinto ezingathi azinake kangaka. Ithi ke ngoku apho akhoyo umoya kukhona inkululeko. Haleluya. So masikhonze njengabakhululekileyo. Masikhonze njengabakhululiweyo. Malibongwe igama likaYesu. Lahlekelwe yam into yokuba lixesha apha, ndiyazi uba ndiyibeke phi. Andijongele noba mhlawumbi phaa kokusetsa. Ya. Haleluya. Kaloku sendaba ngumlungu ngoku, andisashumayeli 2 hours. Ndisendibethe nje i-120 minutes, ndizihlayele phantsi. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya. Mandinibulise ke bathandekayo nonke ngelihle igama lenkosi yam enguYesu Kristu. Yes. Haleluya. Nami ndisibongele enkosini kuba ndineminyaka eyi-22 namhlanje. Ewe. Hayi, minintsanga kakhulu bathandekayo. Kodwa ndimdala kuno-Odwa. Hayi, ndimdala bathandekayo. Amen. Komnye unyaka kudalanga nje ndandivakatshele kwelinye ibandla, ndangqina, ndanikwa ithuba loba ndifakaze, ndathi ndingu-21. Wasukuma omnye umama emveni kwam enesikhalo esikhulu ukuba akwabi nabantwana bakhe bangafunda apha kum ngoba kule age yam. Amen. Ngelo xesha ndandina thini bona, ndandina-41 ngelo xesha, ndathi 21, ndaminus i-20 yonke. Waxa endijonga lo mama wabona le 21 indifanele. Amen. Wahleka ke umfundisi owayekhona, umfundisi walapho, wathi, "Hayi, hayi, uyadlala, indoda indala le." Amen. So ndiyambulela nami uThixo bathandekayo ukundigcinela ivangeli lobabalo. Sikhwitshe mntanam, sikhwitshe. Iqala ukuphikela. Mandamkele ke nami ngokukhethekile nje abazalwane engiqalayo ukubabona, uba ndiyaqala ebunyanisweni, kodwa ke ndiyaqala ke. Amen. Samkela abazalwane endiqalayo ukubabona xa ndicinga. Amen. Ngoba yes. Bazalwane, masikhonzeni sikhululeke. Yicawe le engenamthetho. Icawe le engenamthetho. Amen. Hayi, ayinawo umthetho. Kodwa inobabalo. Ndicela ukutsho nje singekayi nakude. Ubabalo lunamandla kunomthetho. Haleluya. Ndithe ndinibhalele egrupini izolo, ndabona utata uJacob Zuma esithi amandla awethu. Amen. Uyabona esa slogan sepolitiki sesalapha ebunyanisweni, amandla ngawethu. Uzawuphuma kulaa mnyango namhlanje ukliye ndithini xa ndisithi amandla ngawethu. Once usindiswe, uhlukene nokuba wethu. Make nditsho laa line yam, uqonda ungaqondi, kodwa once usindiswe, indaba yokuthiwa uweak iphelile. Hallelujah. Haleluya. Iphele uqala ukusindiswa, ngoba mkhulu ongakuwe kunalo osezweni. Hallelujah. Mkhulu. Bathi abanye mkhulu uThixo esimkhonzayo, akalinganiswa nanto. Ingelosi zitsho njalo, nathi sitsho njalo. What a mighty God we serve. Ndiyakuthembisa, make ndibuye ndinikhuthaze uba ubuyele emva apha ezintshumayelweni. Ndiyarhalela ukuyoyilanda phaa ngepasika, ukuphinde uyihlale kakuhle uze nayo. Amen. Izawunceda laa nto kakhulu. Haleluya. Ndithi bathandeka, izawunceda laa nto kangakanani kakhulu ukuba sisiqonde isiseko esime phezu kwaso. Yiloo nto uPawulos esithi ndiyile nto endiyiyo ngenxa yobabalo. Andikwazanga ke ngalaa mini ukwamkela usisi wakwamnukwa. Amen. Ndasukuma ndimpringana, futhi ndimpringana nyhani, nditshiswa ke yilaa vesi bathandekayo yangalaa mini. Amen. So ndicinga uba ke kubalulekile, khanindibuzeni bebethe ngubani igama lakhe? Uye? Iyanela. Iyonela. Iyanela. Oh, yanela. Oh, all right. Malibonge igama lenkosi. Siyathanda ke ukuba simamkele as a member of this church. Hallelujah. Siyathanda ukutsho, ndizawuthetha into enye ke sisi. Inye qha nabantu awuloko ndithetha loo nto. Amen. Ngoba sisezawamkela wena. Amen. Amen. Siseza kwamkela hayi kancinci. Mani ke ndinihlebele. Nibe ready siye emvuselweni emzinto ke ngoku. Nibe ready ke. Nibe ready. Amen. Siyogudla imzinto lesithi mhlawumbi sizoyoma phaa ngase-Ebenezer. Glory. Kuzoshunyayelwa ke ngoku. Amen. Ndandike ndayibeka ke into yokubana simeleni nani nanisazi bazalwane. Amen. Kuba uThixo wasihlutha abantwana besibathanda sibalindele. Kwanyanzeleka masike siqale silinde. Salinda salinda ndade ndamva unkosikazi egqabhuka uThixo ungenelele. Alibongwe igama leNkosi. Haleluya. Hayi ke ndathi make ndibheke unyanisile na. Ndabheka hayi ndafumanisa hayi unyanisile. Ndabheka kodwa ngosi ndafumanisa kunjani ngoku unyanisile. Sithe chu kakuhle ke ngoku simamela uThixo esinceda njengoba siqhubeka. Haleluya. Siredi ke ukuya emzinto. Siyoxela abantu basemzinto ukuba baxolelwa izono zabo. Siphethe loo nto. Naxolelwa nina, umntu uhambe ezithwalele nje izono kube thanda, zaxolelwa. Amen. Nokuthi yes, masisibethe izandla. Amen. Hallelujah. Nokuthi ityala lonke ityala umntu analo ebecinga unalo labhatala. Sinaloo nto ke, praise God, ndinaye umvangeli endizawungena ngaye emzinto. Nam ndizake ndithi gqi nje kancinci ndihlanganise, ndihlanganise, ndihlanganise. Amen. Amen. Ukucacisa nje ukuba hayi kona kona yenzeka le nto. Futhi abantu bayazithandela ukuhlala beqalekisiwe. Abanye ke phofu abaqondi. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa ke bangaphuma ebumnyameni bangene ekukhanyeni. Bangaphuma ekufeni bangene ebomini obungunaphakade. Hallelujah. So siyathandaza ke njalo uba uThixo asincede up until umvangeli andixelele ukuba uready. Sikwazi ke ngoku ukuya khona. Neminikelo ke siyayicela, ndifuna ukusevisa le system. Funeka le system ibhodle. Funeka ibhodle bathandekayo. Kangangoba ndicinga ukuyengeza. Ndicinga ukuyengeza, ndizawulungisa nje kodwa ndicinga ukuyengeza ngoba ndifuna ibhodle. Amen. Ndake Ndake ndathandaza ngonda ndisathanda ukuthandaza kakhulu bathandekayo, ndibambe i-21 days prayer and fasting ngapha e-Uitenhage. Kwafika omnye utata kum ekuseni wandicela, sahlala phaya, ndandisemission nge-African Gospel, sahlala phaya, wathi kukhona into endizoxela yona mfana, ndibone unezipika ezikhulu, xa uthetha izwi lakho belidlula iintaba liyotsho ngaphaya kweentaba. Yazi laa nto uba yayithetha ukuthina, ndikayazi nangoku. Haleluya, haleluya. That was 2001. Amen. Oko ke ndigijima le nto yayithethwa ngulo tata, kazi uba yayithetha ukuthini. Sendilinde uba ndibe ndiyibone ngokuqala, ngoba ndide ndiyazi uba zizipike endandizithatha pha ezidlula iintaba. Glory. So makasinike ke uThixo lo voice. Kuwe ke sisi ndithi incwadi kanti nimfundeleni iBhayibhile Foundation, kahlakazi neBhayibhile nje basimamkela nje, kodwa masimamkele ngeBhayibhile, masimthwasiseni ngeBhayibhile. Amen. Angabi nantloni thina kahlakazi neBhayibhile, wavele wabheka phantsi. NguPetros wesibini chapter 3, ndicela uverse 18, samkele umzalwane wethu kwenzela uba uqonde umcimbi. Khulani ke elubabalweni nasekuyazini iNkosi yethu uMsindisi uYesu Kristu. Kuye makubekho uzuko nangoku kuse nakwimini engunaphakade. Amen. Amen. Haleluya. Into endiyitshoyo ke kuwe sisi, nje kulapha phakathi kwethu uthathe ukuba uzoba yile family, inye into endikubalisela yona oma uyigcine, uyiqaphele, uyenze, khula elubabalweni nasekwazini iNkosi yethu Yesu Kristu. Xa udibana nezinto kule cawe ezingenanto kwenza nokwazi uYesu, zidlule nje wena ufune ukwazi iNkosi uYesu. Xa unezinto ezilapha ezifakwayo eziyimithetho, akwenziwa kanje, ayenziwa le, iyenziwa le, uthi ungathi zidlule wena ufune nje ubabalo olu. Amen. Haleluya, haleluya. Ayikho ke enye indlela, ayikho into endingathi yenze ngaphandle uba nantsi injongo yokusindiswa. Xa sowusindisiwe, khula ke ngoku elibabalweni, khula ke ekwazini. Uyabona uyibambile le nto endikuxelela yona, uzawukhonza kakuhle. Ziyeke zonke, zikhona izinto, akho kungekho zinto, kodwa wena igoal yakho, ipurpose yakho yi-grace and the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Niyavuseleleka bathandekayo. Thina sibuya emthethweni onzima, sibuya thina apho kumiswa umthetho kabuhlungu, hayi nje indaba yokudlala. Amen. Leyo kuxhomekeke elubabalweni kubonakala kwakuyinto engathi yayiweak, naleyo yokukhula enkosini, funeka ukhule enkonzweni, hayi enkosini. So wena ke khula ke njalo enkosini. Thandaza ke Lethabo before abazalwane basihagele umzalwane wethu. Ulungile Thixo wethu, nasemini nje umhle, uphakeme kakhulu, siyalibongela kwigama. UnguThixo ohlele emazulwini, hlabathi sinabelo senyawo zakho. Sibonga ke Nkosi ubukhona bakho phezu kwempilo zethu. Sibonga amandla akho osombathise wona Thixo wethu namandla wonke. Sibonga uthando lwakho ke Nkosi esiluvayo ezimpilweni zethu. Amandla akho asongamele, wena uhamba nathi indlela yonke. Siyabulela ke Nkosi ukwazana nawe, sibulela ukuba ngabantwana bakho ngelihle igama lenkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Kanitsho kwi-chorus iza sisi. Eba wenzeni? Sibabani. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Andiqala uthetha usisi wandibheka kanti ngithatha la isebenzisana. Ngiyathandwa. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hey, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Iyathandwa. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Yazi uba ndirhale ukunishiya ngoku. Ndithi it feels like fire. Shut up in my bones. The Holy Ghost fire, shut up in my bones. It feels like fire. Shut up in my bones. The Holy Ghost fire, shut up in my bones. Hayi bo, nam ndingumvangeli kaloku. Tyhini. Nam ndiyavangela, bathandeka. Malibongwe igama lenkosi. Sizawuqhubeka. Kulo mzuzu sizothandaza, ndiyacela. Umfowethu uswelekelwe ngumama wakhe, umpostile uChekela. Amen. Ah, uninzi lwethu bayamazi. Amen. Le cawe iqale kuye. Amen. Uyangcwatywa ke nge-24. Yes, hallelujah. So ndiyacela ke sithandaze ngaye nendlu yakhe. Amen. Uba uThixo abancede. Ndiyacinga uba kunzima. Amen. Ngumama ke endimaziyo nam owaya. Hayi kancinci futhi. Hallelujah. So masithandazeni ke ngalaa family. uThixo abancede ngale ndlela ekudingeka ngayo kubo. Masithandazeni. Ulungile Msindisi. Lungile Dwala lethu. Amandla ngawakho. Akukho nanye into ekusithekile wena. Akukho nanye into ekwahlulayo. Hey, ungubawo nobele. Uyabala nezinwele. Usifunza, usigqokisa. Yebo, usijabulisa. Thank you, Jesus. Siqala nje, Nkosi, ngokubulela ngoba siyazi uba umntwana wakho right now usenkazimlweni, usendumisweni. Siyabulela ngalo mzekelo phambi kwethu wokukholwa kude kube sekugqibeleni. Siyathandaza, Nkosi, ngefemeli yakwaTshekela yonke in the name of Jesus, ngoba ubunzima nale ntlungu abadlula kuyo. Yelula isandla sakho, Mninimandla wonke, uphilise. Yelula isandla sakho, upholise. Yelula isandla sakho, uthuthuzele. Haleluya, ngoba wena nguwe umthuthuzeli wethu in the name of Jesus. Bathuthuzele, ubaxolise, ubaphilise in the name of Jesus. Ubakhumbuze, Nkosi, ukuba bangakhali njengabangenathemba. Ubakhumbuze, Msindisi, ngoba kwezi zimo izinto ziyalibaleka, kodwa wena, Moya weNgcwele, ungumkhumbuzi. Bakhumbuze bekulileni kwabo, kodwa balile with rejoicing, knowing that luyeza usuku apho kuzawubonwana khona, akuzawusula zonke ezintlungu inyembezi, akuzawugqiba zonke intlungu, apho kungasanxanwa, kungasalandwa, apho kungasagodolwa. Ndiyakuzukisa ke, Msindisi, ngempilo yakhe umzali lo wethu. Qhubeka ke, Nkosi, touching ifemeli yakhe yonke in Jesus' mighty name. Ngenelela kubo psychologically, ngenelela kuzo zonke izigaba zobomi babo, phendula yonke imibuzo abanayo, Msindisi, kangangoba kungathi ungaphendula ngokukhawuleza in the name of Jesus. Banike into amababambelele kuyo, banike into amababambelele kuyo in the name of Jesus. Banike, Msindisi, into amababambelele kuyo futhi bangakholwa in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah, hallelujah. Yeah. Masizameni, bathandekayo, ukuya ezwini leNkosi. Okokuqala ngicela sinje sithandazela abagulayo. Make sivale namehlo. Wathumela izwi, wabaphilisa, wabahlangula emathuneni abo. Wena, Nkosi, awuna distance mayela nokuphilisa, ngoba lilizwi lakho eliphilisayo. Njengangoku, Nkosi, ndikhuza izifo, ndikhuza iintlungu nezaluphina uhlobo ngegama likaYesu. May the healing waters flow in the name of Jesus. Hallelujah. Philisa, ngoba ngemivimbo yakho saphiliswa. Wathwala ubuthakathaka bethu ukuze thina sibe strong. Ndiyathandaza, Nkosi, ngabagulayo belapha endlini. Ndiyathandaza ngabagulayo bengekho apha endlini. Touch them, Lord, and heal them. Nditsho, Nkosi, ngegunya elisegameni likaYesu mNazaretha. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Make sizame ukujonga neBhayibhile zethu. Amen. Sikulo mcimbi wobabalo. Amen. Siphi bathandeka? Sikulo mcimbi wobabalo. Yiloo nto wacula omnye usindisiwe wathi umusa kaNkulunkulu wanele bonke. Sikulo mcimbi ke namhlanje ndizawuke ndiyibambe kule point so that siqhubeke xa siya phambili sijonge ezinye izinto uThixo afuna sizithethe nafuna nathanda sizazi. Amen. Ndiyabulela ke ukuva abathandekayo befakaza ukuthi noko ukukhula oku yinto ebonakalayo, yinto evakalayo. Amen. Sathi ke mhla siqala sathi ubabalo bububele bukaThixo obungasifanelanga. Sathi ubabalo luncedo lukaMoya weNgcwele. Amen. Sathi ubabalo yimpembelelo kaThixo enhlizweni okanye kukusebenza kukaThixo enhlizweni. Amen. Just recapping imizuzu nje singene nendabeni. Sabe sesiyathi thi ke ngoku ubabalo sisiseko sentlawulelo. Yiloo nto icilongo levangeli lithi wahlawulele lami icala nezono zami wayezithwala ngothando olusimanga wayengithanda ngimubi nje. Ngoke ndiye ndicinge ukuba xa ekuthande umbi inoba kungakanani ngoku umhle. Ndiye ndiyicinge ke loo nto. Yho, xa ekuthande usesezonweni, ekuthande wakufela uselutshaba lwakhe, kangakanani ngoku sowungumntwana wakhe. Power of the grace. Hallelujah. Sizamile ukuyicacisa le nto yokuhlawulelwa, le nto yokucamagushelwa, ukuba isibe ngathi yaphazameka le nto uba ndishumayele, kwakufanele uba ndacula kuphela, ngoba ndijonge laa mfo othi phaya eGolgotha yavulwa indlela ngegazi elophayo senzelwa ikhaya. Haleluya, amen. Uthi apha ndingumhambi kwanomphambukeli, elam lona ke ikhaya lisemazulwini. Haleluya, haleluya. Yho, ndithi mandibe ndiyithethe ngokuba singayicula andazi nam. Glory be to Jesus. Sahlawulelwa ke kwamenyezelwa nguYesu ethi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. So akekho ke ngokwemhlabeni wonke umuntu ekungamenyezelwanga ukuxolelwa kwezono zakhe. Kodwa bangakanani abantu abangekalwamkeli uxolelo lwezono zabo? Kodwa uYesu wamemezela baxolele. Haleluya. Amen.